Басариа имҩаҿы иҟоу 48-тәи аҩнеихагыла иамоуп аҵаларҭақәа фба. Хыбра ргылан 1972 шықәса рзы, уи аахыс араҟа алифтқәа рымԥсахыцт. Аҩны зегьы аҟны аус зуаз ҩ-лифтк ракәын. Анхацәа изныкымкәа Аҟәа ақалақь ахада ихьӡала арзаҳалқәа ирыҩхьан ари азҵаара аӡбараҟны ацхыраара рырҭарц азы, аха зегьы лҵшәадан. Аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхеит 2013 шықәса рзы, алифтқәа зынӡа ҟаҵашьа рымамкәа ианыԥхасҭаха. Алифт аус ауан 13 шықәсанӡа. Убри ҳа иаҳџьышьа еиԥшны ҳара аӡәгьы дымыргәаҟкәа, аӡәгьы ҳидымҵаалакәа аус ауеит, 13 шықәса раахыс лифтда иҟоуп. Ара ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ҟалаанӡа алифтқәагьы аус руан, аӡгьы ыҟан, аԥшгьы ыҟан, аха аӡгьы азы ҳадмыргәаҟит аибашьра ашьҭахь. Алифт уи ҳара ҳхала, иаша уҳәозар. Ари аҩнеихагыла ауадақәа зегьы рыҽшамахамзар ауаа нхоит, урҭ рымчқәа рылагьы зныкымкәа рҽазыршәахьан аиҭашьақәыргыларақәа рымҩаԥгара, аха рылшарақәа азхомызт. Аҵыхәтәантәи ашықәсазы имҩаԥысуа асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ираԥсахуа алифтқәа ирхыԥхьаӡалан ари аҩнеихагыла атәгьы. Абас ала, ааигәа араҟа алифтқәа рықәыргыларазы аҽазыҟаҵаратә усурақәа хацыркын. Уажәы ааигәа ҳлыдҵалан Ема Хәарцкиаԥҳа аус лҳәоит, абри ашықәс ҿыц иадҳәалаз амшқәа ирыхҟьаны иаанкылахеит аусурақәа ицоз. Аха абри ашықәс ишынаҳхаҳгалак, аԥсшьара мшқәа рышьҭахь алифт аҩбатәи аподъезд аҟны ишаҳзыҟалҵо ала, абас агәыӷра ҳалҭеит. Аҟәа ақалақь Ахадара анхамҩатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ема Хәарцкиа лажәақәа рыла, аҩнеихагыла аҵаларҭақәа фба рҟынтә уажәазы алифт ҿыцқәа ықәыргылахоит ҩба рҿы, аха иаанхаз ԥшьба рҿгьы хәҭа-хәҭала иԥсаххоит. Алифт аҿыц ықәдыргыларц азыҳәан зны аргыларатә хәҭа ҟаҵатәуп. Аргыларатә хәҭа ҟарҵароуп абри амотор егьи ихгылоу машинное отделение ҳәа ихашьҭоу, нас ашахтаҿы иҟарҵароуп. Убри зегьы ҟаҵаны иазԥшуп алифтқәа абыржәы, нас, планла абри аинвестициа ишаҳәоз ала, 2015 шықәсазы иқәдыргылар акәын 23 лифт. Убри ианаамҭаз аԥара Урыстәыла ихоунамышьҭыз азыҳәан 16 шықәсахь ииасит. Абри ашықәс абжазоуп аԥара анаа. Абыржәы 15-тәи ашықәс иқәдыргылараны иҟаз адкылара ҳаҿуп. 16 шықәсазы иҟарҵараны иҟаз 12 лифт, убри иаҵанакуеит убри Басариа имҩаҿ игылоу аҩн ду. Абыржәы алифтқәа ушьҭа рдәықәҵара иалагахьеит, ҩ-лифтк аҟара ушьҭа амашьына иақәырҵахьеит. Мчыбжьык ала зегьы арахь иаауеит. Февраль нҵәаанӡа зегьы ықәыргыланы иалгоит. Басариа имҩаду аҿы игылоу аҩнаҟны инхо ракәзар, ирҳәоит алифт ҿыцқәа рышьақәыргылара ашықәс ҿыц азы иззыԥшымыз ҳамҭак ишырзаҩызахаз. Дара ражәақәа рыла, уажәшьҭа ирҭаху рыҩнеихагылаҿы адәахьалагь ахаҿра арԥшӡаратә усурақәа рымҩаԥгароуп. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.